그래서 딱 도마들이야 아주 음 사람 중에 신신한 게 최로 Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich przyjaciół w Darmie, wszystkich, którzy słuchają tych nauk przez 다들 internet. 오늘 재밌다 가상 취시를 지하르스 가상 지하르스 가상이 야 Ta sesja miała się odbyć wczoraj, 안들이 지하르 ale 두세 nie byłem w stanie 나 wczoraj 돈도 니야 uczyć, więc przełożyliśmy wykład na dzisiaj. 집에 가다 뭔가 봐 주고 좀 하다 봐 니도 I 주고 to jest dobre, bo ja po prostu nie spałem zbyt dobrze. 제가 드린데 게데 기슈 매겨를 샤샤 4-5 godzin snu to nie jest dobre. Ostatnio mam problem ze snem i wtedy też jakby bardzo tak cicho mówię. Także przepraszam. Te nauki cały czas się zmieniają, prawda? Cały czas te daty się zmieniają. Więc to wygląda tak, jakbym robił, co mi się żywnie podoba. Ale, ale po prostu byłem zbyt zajęty. Miałam zbyt dużo rzeczy do zrobienia. I jeszcze przygotuję się do nauk i jeszcze przygotowuję kilka innych rzeczy, więc po prostu w ostatnim czasie było tego zbyt dużo i stąd te wszystkie zmiany w programie nauk. Więc mam nadzieję, że wybaczycie mi to wszystko. Wczoraj były urodziny Bokara Yangtze Rinpochego, więc chciałbym skorzystać z okazji, aby życzyć mu wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Mam nadzieję, że jego życie i aktywność będą kwitły, a w szczególności oraz chciałbym też wszyscy, którzy służą Rinpochemu, tacy jak Chanty, jak wszyscy asystenci, wszyscy, a szczególnie e, e, i rodzicom Rinpochego, bardzo wszystkim chciałbym podziękować za to, że tak dobrze się nim opiekują. Więc dzisiaj, o czym będziemy rozmawiać dzisiaj? Ogólnie powinienem kontynuować omawianie tekstu o autobiograficznych pochwałach. Doszliśmy do 31 chyba, do 31 pochwały, ale więc dzisiaj zamiast jakby podczas omawiania tego właśnie 31 strofy wspomnieliśmy, Mikcio Dolce wspomina tam o tym, że założył klasztory i siedry do studiów nad tantrą i sutrą. Mówiliśmy o tym, że Mikio Dorje jakby wspierał finansowo te wszystkie, jakby zakładał, sponsorował i wspierał w różny sposób te założone przez siebie klasztory i siedry. Oczywiście to nie znaczy, jak mówimy, że sponsorował, to nie znaczy, że sam po prostu miał jakąś górę pieniędzy i rozdawał te pieniądze tym klasztorom, tylko na przykład prosił jakichś swoich sponsorów, żeby wspomagali te klasztory, zamiast jemu dawali pieniądze tym klasztorów, albo na przykład miał jakieś miejsce, jakąś ziemię, którą mógł zaoferować pod budowę klasztoru i tak dalej. Więc były osoby, które sponsorowały na przykład Wielki Obóz Karmapy i one również na przykład uczestniczyły w sponsorowaniu budowy tych klasztorów i siedr.
Zazwyczaj tacy sponsorzy dbają jakby o mnichów, tacy ludzie jak lokalni wielmożowie, królowie i tak dalej, na przykład król Jiangu, na przykład powiedział, że będzie wspierał, będzie utrzymywał 500 mnichów i tak dalej, i tak dalej. Tak obiecał Karmapie. Więc budowa klasztoru, czy też budowa właśnie siedry wymaga bardzo wielu dobrych warunków, bardzo wielkiego wsparcia. Trzeba postawić budynek, wstawić do niego różne posągi, malowidła i tak dalej. To jest dość specyficzna budowa. Mikio Dorje różnił się od poprzednich karmapów. Mikio Dorje przykładał bardzo wiele uwagi do siedr, do szkół filozoficznych, więc jakby one zaczęły się faktycznie rozwijać w naszej szkole. I kiedy zastanowimy się, dlaczego akurat tym tak bardzo Mikio Dorje się zajął, to myślę, że powody są dwa główne powody. Więc pierwszym głównym powodem jest specyficzny sposób myślenia Mikio Dorje. Musimy zrozumieć, jak on do tego podchodził, do tego tematu, jak o nim myślał. A drugim powodem było to, jak byliśmy postrzegani przez inne szkoły. I jak my postrzegaliśmy te inne szkoły. Więc to są jakby takie dwa główne punkty, które warto omówić. Po pierwsze, jak Mikio Dorje jakie poglądy miał na temat właśnie studiów filozoficznych i tak dalej. Pierwsza siedra Kagyu, ogólnie Kagyu, została założona w XIV wieku. Została założona w XIV wieku przez Tasi Gyangchub Galtsena w Tsetangu. To najprawdopodobniej była pierwsza siedra w ogóle we wszystkich szkołach Kagyu. Ale pierwszą siedrę w Karma Kanzang, w tej szkole, tą pierwszą siedrę założył 7. Karmapa Chedrak Gyatso. Kiedy Chedrak Gyatso opisał jakby powody, dla których założył ten uniwersytet klasztorny. Myślę, że więc mamy zapis takich różnych pism 7. Karmapy i w jednym z nich właśnie 7. Karmapa opisuje, że ludzie, którzy studiują, zazwyczaj mało praktykują, czy też mało
albo ludzie, którzy studiują, patrzą jakby z góry na ludzi, którzy praktykują. No, bardzo często tak się zdarza. Więc bardzo często ci ludzie krytykują krytykują tych, którzy poświęcają się wyłącznie praktyce. W ten sposób jakby to jest bardzo szkodliwe dla jakby całych nauk i dla buddyzmu. Ci zaś, którzy praktykowali bardzo często, krytykowali tych, którzy tylko słuchowali. Więc Chödrön Gyatso jakby nie mógł znieść tej sytuacji, tego krytykowania siebie nawzajem i dlatego sam założył siedrę, która skupiała się na tekstach indyjskich i na komentarzach do tych tekstów, ale zwrócił uwagę, jakby bardzo chciał, żeby w tej siedrze nie studiowano tekstów tybetańskich, ale raczej teksty, oryginalne teksty indyjskie. Gdyż studiując teksty tybetańskie jakby narażamy się, czy też wtedy narażano się na taką stronniczość, tak, że ten tekst pochodzi z tej szkoły albo od tego nauczyciela i tak dalej, więc jakby powrót do źródeł, do podstaw wszelkich studiów, czyli do tekstów indyjskich jakby powodowało, że unikał tej stronniczości, że unikał jakby jakiejś takiej współzależności z innymi, nie za współzależności, jakby stawiania się w opozycji do innych szkół. Więc w ten sposób jakby zapoczątkował tę pierwszą siedrę, Karma Kamdzang, po to, gdyż chciał bardzo, aby w Karma Kamdzang kwitła dharma zarówno urzeczywistnienia, jak i zrozumienia, jak i studiów, żeby tybetańscy uczeni dawali różnie interpretowali różne aspekty dharmy. W związku z tym studiowanie jednego lub drugiego takiego tybetańskiego poglądu od razu spowodowało tą stronniczość. Dlatego właśnie Chödrön Gyatso skupił się na tekstach na uczonych indyjskich. A poza tym przykładał dużą uwagę do tego, aby ta aktywność studiowania czy nauczania i aktywność praktyki była postrzegana w równy sposób. Bardzo unikał konfliktów pomiędzy tymi dwiema działami dharmy. Więc Kselen Karmapa był pierwszą osobą, która założyła taką siedrę. Jego głównym studentem był Karma Trinlepa, który założył Leksheling, Uniwersytet Klasztorny Leksheling. I w tej siedrze Leksheling studiowali bardzo znani dzisiaj mistrzowie, tacy jak Dakpota Sinamgyal, Pao Tsublag Trengwa również studiował w Leksheling. Później więc również uczniowie siódmego Karmapy, tak, zakładali i wspierali i uczyli w różnych siedrach. Właśnie Kanrat Trinlepa był jednym z nich. Później powstała kolejna siedra w Drukpa Kadziu, założona przez Drukpa Pema Karpo.
nguma dinde mare ta junru do sar dinde gibe kurwa tamge dinde ine chungyu sar. I wtedy wielu, na przykład w Drukpa Kadziu było też w tamtym czasie też było bardzo wielu jakby lamów, którzy nie rozumieli powodów, dla którego mają studiować, którzy mają studiować w Siedrze i jakby krytykowali Drukpę Pema Karpo za to, że jakby zmienia ich szkołę, zmienia charakter ich szkoły. Więc to wszystko musiało się jakby pojawiać, rozwijać powoli, również w naszej linii. Ale osobą w naszej szkole, która naprawdę rozwinęła i jakby Siedry jakby wspierała Siedry i te studia klasztorne, był właśnie Mikie Dorje. Więc Mikie Dorje sam opisał jakby powody, dla których właśnie zakładał te różne Siedry w tym właśnie tekście. Więc to zostało opisane w jednym z podręczników dla Katsa Karma Shugluk Ling, czyli głównej Siedry, która powstała w ramach obozu Karmapa. Później ona została przeniesiona do budynku, do klasztoru, ale z początku to była po prostu taka podróżująca Siedra, która podróżowała wraz z obozem. Nazywała się Gatsal Karma Shugluk Ling. Więc Mikie Dorje, zakładając tą Siedrę, jakby taki statut tej Siedry jakby spisał, taki tymczasowy statut właśnie tej wędrownej Siedry i w niej jakby opisał jakby przyczyny, powody, dla których ta Siedra powstała. I tam napisał, że poprzedni karmapowie, mistrzowie Kadziu, zazwyczaj przebywali w odosobnionych miejscach, gdzie praktykowali i oddawali się praktyce. Ale później ale potem jakby ta esencja całego tak po Kadziu zaczęła słabnąć, całej szkoły Kadziu. Czasy się zmieniły i musieliśmy i bardzo wielu ludzi przestało rozumieć nauki albo zaczęło przeinaczać te nauki, więc pojawił się bardzo duży ludzie, niektórzy byli przeintelektualizowali nauki, niektórzy w ogóle nie interesowali się studiami, więc dlatego lepiej było ustanowić Siedrę, która jakby to wszystko jakby we właściwy sposób będzie przedstawiała. Bardzo wielu ludzi wewnątrz i poza szkołą Kadziu miało różne jakby wypaczone poglądy na jej temat. Mikie Dorje też wspominał, że 7. Karmapa Chedrak Gyatso napisał długie komentarze na przykład do tekstów Dharmakirtiego o zasadności i inne. Jeden z większych uczniów, czyli Karma Trinlepa, jakby kontynuował tą aktywność jakby nauczania i studiowania. I ponieważ Mikie Dorje również czuł się jakby uczniem Karma Trinlepy, tak? Bo Karma Trinlepa stał się jednym z jego nauczycieli, on również poświęcił się właśnie tej dziedzinie, czyli studium i zaczął pisać teksty filozoficzne, różne komentarze. Chciał kontynuować tą aktywność. I dlatego właśnie Mikie Dorje pisze, więc dlatego właśnie postanowiłem założyć Siedry, te klasztorne uniwersytety. Poza tym jest taka kolejna autobiografia Mikie Dorje napisana na górze Namtu, w której
w której Mikke Dorje opisuje, że siódmy Karmapa często wspominał, że w całym swoim życiu nie przestudiował nawet jednej strofy sutr. Natomiast natomiast obiecał siódmy Karmapa, że w przyszłym roku bardziej poświęci się studiom. Dlatego ja, czyli 18 Karmapa, w wieku 18 lat założyłem pierwszą siedrę, a w wieku 27 lat założyłem pierwszy uniwersytet klasztorny, w którym studiowano właśnie sutry. Więc tak jak powiedzieliśmy wcześniej, siódmy Karmapa założył jedną siedrę. No i napisał wiele komentarzy dotyczących tekstów poświęconych logice i innych, ale nie studiował siódmy Karmapa, nigdy nie studiował sutr. Dlatego obiecał że w przyszłym życiu będzie również studiował i nauczał właśnie sutr. Aby wypełnić to zobowiązanie, Mikke Dorje właśnie założył swoją siedrę założył w wieku lat 18, zaś w 27 wieku, kiedy miał 27 lat, założył uniwersytet, który głównie skupiał się na studiowaniu sutr, oraz inne uniwersytety, które skupiały się na studiowaniu tantr. Chciał po prostu wypełnić intencje swojego poprzednika, siódmego Karmapy. W rezultacie Karmapa Mikke Dorje sam nauczał również w tych siedrach i wielu jego uczniów, czy też uczniów tych siedr otrzymało tytuł Rabjampa, czyli takiego tybetańskiego taki tytuł doktoratu. Mikke Dorje pisał, że wcześniej nie było czegoś takiego w szkole Kadziu, natomiast teraz mamy przynajmniej 5 czy 10 osób, którzy faktycznie skończyli studia wszystkich tekstów, omawianych tekstów i otrzymali tytuł Rabjampy. Wcześniej nie było osób którzy mogliby nosić tego rodzaju tytuł. Tutaj oczywiście więc taki tytuł Rabjampy otrzymywali uczniowie, którzy przestudiowali i zdali egzaminy we wszystkie teksty. Na początku było ich właśnie 5-10, tak jak pisał Karmapa w tym tekście, ale pod koniec życia Karmapy było ich prawdopodobnie 50. Poza tym, jeśli chodzi więc tak jak powiedziałem, nie tylko to była siedra, w której studiowano sutry, ale też Karmapa Mikke Dorje założył kilka uniwersytetów klasztornych skupionych na studiowaniu tantr. Więc również w jednym ze swojej autobiografii Karmapa Mikke Dorje napisał, że do tej pory praktyka tantr była bardzo prosta, mało skomplikowana, ale ja postanowiłem to zmienić. Postanowiłem, że musimy studiować tantry związane które później praktykujemy. Dlatego w tych siedrach studiowano tantrę Chakrasamvary, Guhya Samadhi, Vajra, Bhairawy,
Varvavida, Czerwonego Yamantaki, Mahakali, Jinasagary, Vajravarahi, Kalachakry i tak dalej. Bo tam uczono się również tworzenia mandali, tańców, melodii, geomantrii, rytuałów, wszystkich związanych z tymi tantrami i tak dalej. 다들이 인도상당 아주 지 가르텔이야 촉돔들 시비나 dom들 시비나 지당 다 치수 표규 난들이야 Podsumowując jakby, wcześniej w Tybecie trwała taka ogólna jakby taki podział na linię praktyki i linię nauk, czyli linię studiowania. I na przykład mówiono ogólnie, że Sakya i Gelug to są właśnie te tradycje studiów, a Kagyu i Nyingma to są tradycje praktyki. Tak ogólnie się mówiono. Ale kiedy spojrzymy szczegółowo na historię tych tradycji, to Sakya i Gelug miały faktycznie kilku bardzo to faktycznie mieli kilku wielkich uczonów, natomiast Kagyu i Nyingma faktycznie mieli kilku wielkich siddhów, tak? To jest fakt. Ale kiedy mówimy, że to są tradycje studiów i praktyki, to mówimy o tym, co jest głównie jakby podkreślane, na co się kładzie główny nacisk w tych tradycjach. A to nie znaczy, że w Gelugwie nikt nie praktykuje, albo że w Kagyu czy Nyingmie nikt nie studiuje. Po prostu inaczej rozkładają się priorytety, inaczej się rozkłada się nacisk w tych szkołach. Więc taki podział moim zdaniem jest po prostu błędny, jest niewłaściwy, nie powinniśmy go w ogóle tworzyć. Vasubandhu powiedział, że nauczyciele prawdziwej dharmy są dwojacy, że dharma nauczyciela jest dwojaka. To jest dharma pism i dharma urzeczywistnienia. Aby upowszechniać tą całą dharmę pism i urzeczywistnienia, trzeba poznać je obie, nie można ich rozdzielać. To jest buddyzm i to jest buddyzm. To nie jest tak, że głównie praktyka jest ważna, albo głównie studia są ważne. Trzeba to łączyć. One są jakby dwoma stopami, tak? Jakby. Najpierw trzeba zrobić pierwszy krok, potem drugi krok, potem trzeci krok, potem czwarty krok i za każdym razem robimy jeden z tych kroków. Albo studiujemy, albo praktykujemy. Aby na przykład ugotować jakiś posiłek, to trzeba mieć składniki do tego przygotowane, tak, do gotowania. Potem nie jest w tym przypadku. Aby praktykować, musimy rozumieć, co praktykujemy, dlaczego praktykujemy, jak praktykujemy. Kiedy studiujemy, to musimy rozumieć też, na czym polega esencja tych, co się kryje ze słowami, studiowanymi słowami. Gampopo na przykład mówił, początkujący powinni studiować. Kiedy osiągną stabilność w tych studiach, powinni zacząć praktykę. Muszą urzeczywistnić to, co poznali, to, co zapamiętali, przestudiowali. Muszą osiągnąć dodatkowe, jakby głębsze zrozumienie. Dosum Khenpa zaś powiedział, że pracznia jest niezwykle ważna.
Bo bez pradźni ani słuchanie, ani praktyka, ani przemyśliwanie nie będą skuteczne. Pradźnia potrzebna jest nam do tego, abyśmy umieli rozpoznać nasze splamienia, abyśmy mogli rozpoznać nasze słabości, abyśmy później wiedzieli, jak je usunąć. Więc pradźnia wynikająca właśnie ze studiowania jest w ten sposób bardzo, bardzo potrzebna, bardzo przydatna. Czyli mamy pradźnię słuchania, pradźnię kontemplowania i pradźnię medytacji. Różne etapy rozwijania tej pradźni. Więc Mikio Dorje zaś twierdził, że studia są potrzebne, studia sutr i tantr są potrzebne, abyśmy rozwinęli właściwy pogląd związany dzięki tym studiom, dzięki tym naukom. A potem powinniśmy, kiedy już ten właściwy pogląd jakby osiągniemy, powinniśmy zacząć praktykę w odizolowanych miejscach i rozwinąć doświadczenie, osiągnąć doświadczenie tego poglądu, tej wiedzy. Jak zaś w innych szkołach, teraz jakby ten drugi powód, tak, zakładania, dla których Mikio Dorje założył siedry, to było to, jak rozwijały się inne szkoły. Mikyo Dorje 시베 템바 배워 때려 공고 공주 가리에 봐. 디고 디스 주용디도 다 대지 주나 삼자. 당년에야 사천 로세게도 사다 가리에 맞된 아주 갱고로 봐. 다 사천 로세게도 사게베기 딘지 Na przykład mamy pewne pisma mistrza Sakya, który się nazywał Tsorchen Losar Gyatso, który on był jakby dzierżycielem tradycji Sakya Tsarpa, czyli ta tradycja się dzieli na Nok, Dzong i Tsar, tak, w ramach szkoły Sakya, i on był właśnie dzierżycielem jednej z nich. Był uczniem wielkiego mistrza Doringa Kungpangpa. On był bardziej takim sidą niż uczonym w zasadzie. Albo na przykład w szkole on na początku jakby był, studiował w Tashi Lungpo, w takim uniwersytecie klasztornym Gelugpy. Zaś później zranił się w nogę i aby jakby udał się wtedy do właśnie pewnego lamy Sakya, aby ten pomógł mu uzdrowić tą nogę. I w ten sposób jakby przeniósł się do tradycji Sakya, stał się nauczycielem w tradycji Sakya. Mówi się, że w szkole Sakya było wielu uczonych, właśnie tej Yakshun i Rong, jakby oni studiowali głównie sutry, zaś Nok, Dzong i Tsar studiowali głównie tantry. Tam byli więc w tych pierwszych trzech jakby tradycjach Sakya studiowano głównie sutry, a w tych trzech pozostałych tantry. Ten lama również uczył się przyjmował nauki od Karma Trinlepy. I później miał dwóch bardzo wielkich uczniów. Jeden nazywał się Khyentse Wangchuk, a drugi się nazywał Mangto Lungdup Gyatso, i uczniowie tych uczniów jakby byli później nauczycielami na przykład 5. Dalaj Lamy.
Także to była bardzo znana linia uczonych, bardzo znana tradycja uczonych Sakya. I ten Dzogchen Logkap-Gyatso, ten uczony Sakya, pisał w swojej autobiografii tak, że kiedy przybyłem do Kietzal w Drejung, w tym samym czasie przybył tam, Mikio Dorje. Więc ten władca Rinpungu nakazał wszystkim, aby przywitali Karmapę, tak? I wszyscy się przygotowywali, by wszyscy byli podekscytowani tym przyjazdem Karmapy i zrobili wielkie takie przygotowania. Wszyscy się jakby wyczekiwali tego przyjazdu Karmapy, ale ten lama pomyślał, ale ja pomyślałem sobie, ten lama tak myślał, tak, ale przecież ja nie mam żadnego związku z Karmapą, co mnie to, nie mam nic. To jest oczywiście bardzo wielki mistrz, ale istnieje takie ryzyko, że to jest bardzo wielka istota, ale ja nie mam z nim zbyt wiele do czynienia, zbyt wielkiego związku. Ten lama pisał też, ja słyszałem, że Karmapa był uczniem Gampopy, jednym z 3 uczniów Gampopy, tak, był był Dusum Khenpo, tym Kampą Use. Jego głównym jakby zadaniem, jakby to czym oni powinni głównie zajmować się transmisją czy też przekazem linii praktyki, tak? Skoro pochodzą od Gampopy i od Dusum Khenpy, i to jest linia praktyki, to powinni się zajmować głównie linią praktyki. Linią praktyki, która pochodzi od Naropy, Maitripy, Marpy, Milarepy i tak dalej. Więc nie ma sensu. Czasami mamy stupę i musimy ją tak malować na biało, tak? Czasami. Więc nie ma sensu malować na biało jakichś kamieni, powinniśmy malować je stupy. Jest takie powiedzenie jakby tybetańskie, że nie powinniśmy że takie, znaczenie jest takie, że nie powinniśmy robić tego, co do nas nie należy. Powinniśmy zająć się tym, co do nas należy. Więc Sakyapowie i Gelugpowie, do nich należą studia i oni przykładają dużą wagę do filozofii, gramatyki, poezji, tantry i tak dalej, ale Kadzipowie powinni głównie się zająć praktyką, a nie studiami. Zatem ten lama również słyszał, że Karmapa ma również wiele różnych jakichś takich koneksji z królami, z wielkimi władcami. Że jakby on że porzucił własny pogląd Shengtong, przyjął pogląd Rangtong, nie wiadomo dlaczego, że w ogóle to jest jakiś taki Karmapa, który odżegnuje się od swojej własnej linii, że tak powiem. I w ten sposób jakby ten lama jakby krytykował Mikio Dorje.
Więc ten lama jakby mówił, pisał tam w tej swojej autobiografii, że on w zasadzie nie ma żadnej wiary w Mikie Dorje, że nie ufa mu, nie czuje żadnego oddania do niego. Więc ogólnie jakby ten lama, jakby główny zarzut miał taki, że Karmapowie powinni utrzymywać linię praktyki i zajmować się praktyką, a nie studiami, że jakby działają przeciwko sobie, przeciwko swojej własnej linii. Teraz jak się zapytacie, co ja na ten temat myślę, już mówiliśmy o tym kilkakrotnie. Karmapa Mikke Dorje nie zaczął interesować się studiami i siedrami po to, żeby współzawodniczyć ze szkołami Sakya czy Gelug, z ich siedrami, z ich uniwersytetami klasztornymi, szkołami filozoficznymi i tak dalej. Nie chciał ich również imitować. Nie sądzę, aby tak właśnie było. Dlaczego? Gdyż praojcowie Kadziu oczywiście głównie skupiali się na praktyce, ale z drugiej strony było niewielu takich, którzy faktycznie byli w stanie się kompletnie poświęcić praktyce, którzy faktycznie byli w stanie z oddaniem takim i pełnym skupieniem jakby praktykować. Ci, którzy nie mieli takich zdolności, którzy nie mieli takiej karmy, takiej zasługi, aby to robić, ci ludzie zaczęli tworzyć zaczęli tworzyć błędne poglądy, mieli różne wątpliwości i tak dalej, więc w związku z tym najlepiej by było, gdyby właśnie tacy ludzie, którzy nie mogą w ten sposób praktykować jak nasi praojcowie, żeby zajęli się studiami i przynajmniej rozwijali właściwy pogląd. Dlatego właśnie Mikke Dorje jakby uważał, że w ramach naszej linii powinniśmy bardzo większą wagę przykładać do edukacji i do właściwego i do studiów w związku z tym. Z innej perspektywy można powiedzieć, że Mikke Dorje naprawdę bardzo cenił mistrzów Kadampy. Więc jego studia, jego zainteresowania jakby filozoficzne były nieco inne niż w pozostałych szkołach. W jego kurikulum znajdowały się właśnie prace mistrzów Kadampy, takie jak Niebieski notatnik Potoły, czy Długa rozmowa z samym sobą Potoły, czy też pisma wczesnych mistrzów Marpy, Milarepa, Gampopy, Pamodrukpy, Shenksalpy i tak dalej. Bardzo często studiował te teksty i bardzo często nauczał tych tekstów, komentował te teksty. Napisał też kilka komentarzy na temat tych tekstów. Czyli on zawsze jakby podkreślał pogląd praojców Kadziu. Szczególnie jest taki tekst, który Drikunga Jiktena Sungona, który się nazywa Jedna intencja, powiedzmy, single intent. I Mikke Dorje uważał, że to jest największe dzieło filozoficzne szkoły Dakpo Kadziu, i napisał w jego dziełach zebranych są 4 tomy komentarza na temat właśnie tego tekstu, tej pojedynczej intencji, czy też jednej intencji. Dlatego uważam, że nie było żadnego współzawodnictwa, żadnej takiej intencji ze strony Mikke Dorje, bo on naprawdę skupiał się na nieco innych tematach w siedrach, które zakładał, na innych tekstach nieco. Oczywiście były teksty wspólne dla wszystkich szkół, które były komentowane, jak teksty
indyjskich uczonych, ale w naszych Siedrach skupiano się też na tekstach praojców Kadziu. Tak czy inaczej, warto pamiętać, że w owym czasie, inni ludzie, uczeni, lamowie z innych szkół, jakby uważali, że ludzie, którzy są tacy lamowie, jak właśnie w Kadziu, którzy głównie praktykują, są ignorantami, głupimi, którzy nic nie wiedzą, co robią. I tak oceniano, że tak powiem, naszą szkołę, naszych lamów. To są ludzie, którzy siedzą gdzieś tam jak jacyś dzicy, którzy hibernują gdzieś tam w jakiś, zahibernowani, jakby siedzą gdzieś w jakichś zimnych jaskiniach w górach wśród śniegu i lodu i tak dalej. Więc że to tak jak takie dzikie zwierzęta po prostu, które nic nie wiedzą i tak dalej. Więc jakby tego rodzaju opinie panowały wokół. W związku z tym Mikio Dorje stwierdził, że nie ma innego wyjścia. Musimy też zacząć studiować, musimy też rozwijać nasze własne teksty, szkołę filozoficzną i rozwijać studia w naszej szkole. Tym bardziej, że istniało już bardzo wiele tekstów, bardzo wiele komentarzy napisanych przez mistrzów Kadziu, więc nie ma sensu, skoro one już są, to trzeba ich nauczać, to trzeba je studiować, to trzeba je pokazywać światu, to trzeba się nimi dzielić. Inaczej dojdzie do jakiejś takiej degradacji i osłabienia nauk Kadziu. Musimy, więc oczywiście można dostać bardzo dobre, takie dogłębne instrukcje dotyczące praktyki, ale trzeba też wiedzieć, co Buddha powiedział, czego nie powiedział, co jest zgodne z darmą, co nie jest zgodne z darmą i dlaczego, prawda? Więc Mikio Dorje postanowił, że założy Siedry, ale że będzie w nich podkreślał głównie studiowane będą teksty i poglądy filozoficzne praojców Kadziu. To jest jakby taka największy wkład Mikio Dorje do filozofii buddyzmu tybetańskiego. Teraz staje się to bardzo jasne. Dzisiaj w szkole Karma Kadziu mamy komentarze dotyczące 8 wielkich tekstów, czyli 8 wielkich tekstów mistrzów indyjskich. I to właśnie mamy je dzięki właśnie wkładowi 7., 8. i Karmapy oraz Drukpy Pema Karpo. Więc teraz, gdybyśmy nawet mieli Siedry, to nie mielibyśmy co w nich studiować. Żeby studiować, trzeba mieć jakąś podstawę, trzeba mieć jakiś curriculum, trzeba mieć jakieś teksty do studiowania i one właśnie powstały za 7., 8. i Karmapy i przez 300 lat nasze Siedry były zniszczone, były w upadku. W latach 90. Wcześniej 16 Karmapa jakby zebrał i wydrukował wszystkie komentarze Mikio Dorje i wysłał je do Tybetu. A wówczas oczywiście ci wszyscy uczeni naszej szkoły Karma Kadziu byli zachwyceni. A poza tym wszyscy inni uczeni różnych innych szkół po prostu patrzyli na to ze zdumieniem, bo oni powiedzieli, że jak to jest możliwe, że wy Kadziupowie macie takie komentarze, znacie takie teksty, studujecie takie teksty, to jest niewiarygodne, oni nigdy wcześniej o tym nie słyszeli.
Wielu ludzi później opowiadało mi o tym, jak to wygląda, jak w latach 90. te teksty były dystrybuowane w Tybecie. Ale trzeba pamiętać, że przez 2-3 stulecia wszystkie siedry w Kadziu były po prostu zniszczone. Wiele tekstów po prostu zostało zniszczonych, przestało istnieć. Później w Kamie powstały siedry w klasztorach Palpuk i Zurmang, ale oni byli w stanie studiować teksty wielkich uczonych indyjskich, ale nie znali tekstów 7 i 8 Karmapy. One były jakby wtedy niedostępne, one jakby zanikły na jakiś czas. Dopiero później odkryto je, bo później przechowane gdzieś w innych klasztorach. Więc nikt, żadni inni kempo z różnych innych szkół, jak i z Kadziu szkoły również, po prostu nie wiedzieli o istnieniu tych tekstów bardzo często. Podam taki przykład, jeden z przykładów. Myślę, że to chodzi o karmę, naszą karmę Kagiupów. Kiedy my zaczynamy studiować, kiedy zakładamy siedry, to nagle wszyscy inni mówią, zaczynacie współzawodniczyć z Sakya i Gelug, jakby negujecie swoją własną szkołę, która jest tradycję, która jest tradycją praktyki, więc co wy robicie? A zaś kiedy nie studiujemy, nie zakładamy siedr to inni krytykują nas znowu, że jesteśmy głupi, dzicy i że nic nie wiemy i nic nie rozumiemy. Więc to jest jakby taka nasza karma. Ale tak czy inaczej skazani jesteśmy na krytykę. Tak czy inaczej. Za swego życia Mikyo Dorje założył bardzo wiele uczelni klasztornych, w których studiowało się sutry i tantry. Chciałbym jakby przedstawić jakby bardziej kilka z nich, znaczy kilka z tych klasztorów i siet, które Mikyo Dorje założył, ale zanim do tego przejdziemy, to będzie przerwa. Więc teraz chciałbym jakby pomówić o jakby 6 takich placówkach, centrach dharmy, które założył Mikyo Dorje. Pierwszym był, więc to to będą jakby takie przykłady reprezentatywne tego, co Mikyo Dorje robił, jakie klasztory czy siedry zakładał. Więc po pierwsze, jak Mikyo Dorje jakby zakładał, inicjował siedry. Zarówno takie teksty jak Usta Uczonych, Pało Rinpoche czy Złoty Łańcuch Kadziu, wszystkie mówią o tym, że w 1532 roku, czyli w roku wodnego smoka, 10 dnia, Mikyo Dorje i cały jego obóz wtedy przebywali w Tawa Caklung w Kongpo. I wówczas Mikyo Dorje zaprosił 10 mnichów z Leksheling, z Nyuk, czyli z takiej siedry szkoły Nyingma. Więc jakby 10 uczonych z tej siedry zostało zaproszonych do obozu.
I oni jakby stanowili jakby taką podstawę jakby dla siedry, pierwszej siedry Minkie Dorje. Pomiędzy nimi był Tawacaklung, był Rinchen Lek, Rabjampa Sengyesie i wielu innych uczonych, którzy przybyli właśnie, aby uczyć w Nowej Siedrze w obozie Karmapy. Razem później było około 20 nauczycieli, którzy tam uczyli. I uczyli uczonych i rabdziampów, którzy jakby stworzyli Karma Shuklung Ling, czyli tą pierwszą siedrę w Wielkim Obozie. Oczywiście to był obóz, więc tam było bardzo dużo różnych namiotów i oni jakby przenosili się z miejsca na miejsce. Tak to nie było, oni nie przebywali cały czas w jednym miejscu. Więc ta siedra również była częścią tego obozu, czyli zajmowała ileś tam namiotów i również przenosiła się z miejsca na miejsce razem z resztą. Więc wokół tego obozu Karmapów też był obóz Shamarpy, obóz Chaltsapa, o Rinpoczego obóz i tak dalej. To było takie jakby zbiór różnych obozów, które tak przenosił się. I tam właśnie powstał ten pierwszy uniwersytet klasztorny założony przez Minkie Dorje. Więc spośród tych 10 pierwszych nauczycieli, jednym z nich był Rinchen Rekpa, Khenchen Lingpa, tak to, być może że to chyba był najprawdopodobniej pierwszy taki duży wielki nauczyciel tej siedry. Więc później on udał się do Kamu i tam założył drugą siedrę, która się nazywała Rati Ganden Ling. To było w Minyangu, w Kamie, gdzie głównie nauczono 5 wielkich tekstów, czyli 5 wielkich tekstów to Madhyamaka, Prajnaparamita, Vinaya, Abhidharma i Tsema. Później zaś przybyła armia mongolska i zniszczyła całą tą siedrę. Kompletnie ją przemieniła w gruzy. A potem odbudowano to przez szkołę, to miejsce przez szkoła Nyingma ją odbudowano i zamieniła w klasztor Nyingma. Więc to była jakby to były te pierwsze siedry. Następnie Pawo Tsoglo Kłęba, który, tak jak mówiłem, jakby studiował w jednej z siedr założonych przez Karmę Trindlepę. Później stał się aczarią w siedrze Karmapy Minkie Dorje. Mówi się, że w dziewiątym miesiącu roku Wodnego Węża, czyli w 1533 roku, Minkie Dorje jakby mianował Pawo Tsogla Trengłę, ofiarował Pawo Tsogla Tręgle posążek, swoją podobiznę, wykonaną z bardzo cennych jakichś takich klejnotów i stopów. A później i oprócz tego posągu ofiarował mu również ręcznie spisany manuskrypt komentarza do Vinai, który Minkie Dorje sam napisał. A trzecim prezentem to była poduszka, taka jedwabna poduszka z wyszytym lwem.
jest pismo, które właśnie to dokładnie opisuje. Więc dlatego później przez okres 5 lat Paweł Cuglang-Trengwa był głównym nauczycielem właśnie w tym Karma Shuang Ling, w tym głównym obozowym uniwersytecie. I nauczał Madhyamaki, Prajnaparamity, Vinaya, Abhidharmy, Cemy, do głębnego wewnętrznego znaczenia, czyli tekstów trzeciego karmapy, tantry Hevajry, najwyższej tantry Maitrei i tak dalej. Później po Paweł Cuglang-Trengwa, bo Paweł Cuglang-Trengwa w którymś momencie zrezygnował z tej funkcji. I następnym acharyą, następnym głównym jakby nauczycielem w tej siedrze był Lungshita Tang, czyli znowu opisane to jest dokładnie w księgach, że drugiego miesiąca roku ognistego ptaka Mikyo Dorje właśnie doszło do tej zmiany, jakby Paweł Cuglang-Trengwa zrezygnował z bycia głównym jakby dyrektorem, nauczycielem szkoły. I wtedy Mikyo Dorje zaczął się zastanawiać, kto powinien go zastąpić, który z uczonych powinien być głównym dyrektorem tej siedry. I w końcu wybrał Ngari Rabjama Chaklanga Lekpe. W 1538 roku Mikyo Dorje, cały obóz karmapów przeniósł się do klasztoru Tsurpo, gdzie spędzili Losar. I tam odwiedzili takie miejsce, które się nazywa Nyukla, gdzie się znajduje znajdowała siedra Nyukla Lekshe-Ling. W związku z tym uczeni jakby z tego obozowej siedry Karma Shuang Ling i uczeni z Nyukla Lekshe-Ling mogli się spotkać i debatować. I doszło do pierwszej takiej większej debaty. Można powiedzieć, że to było takie sympozjum tych uczonych, podczas którego omawiali właśnie tych 5 głównych tekstów, czyli Madhyamaka, Prajnaparamita, Vinaya, Abhidharmę i Cemę. Mikyo Dorje był bardzo szczęśliwy z tego powodu. Uważał, że to się bardzo przydało i udało znakomicie. To był dość duży program, było dużo wykładów, nauk, debat i tak dalej. Potem w 1539 roku Mikyo Dorje i cały obóz karmapy przebywali w Shikarimpungu, gdzie Mikyo Dorje założył Mikyo Dorje w tym czasie sam nauczał w Karma Shuang Ling swojej siedrze i nauczał jakby Prajnaparamity. To był jego własny komentarz do Prajnaparamity, który później został spisany, nazywa się Odpoczynek joginów. Tam wówczas dołączył do siedry Palkan Klotsawa, który został tam profesorem gramatyki. Czyli był takim, uczył kompozycji, gramatyki Chandragomiego, sanskrytu, sutr Saraswati i tak dalej. Poezji, gramatyki tybetańskiej. I w tym czasie napisał taki podręcznik do gramatyki, który się nazywa, został zatytułowany Zwierciadło odbijające porównania, czy coś takiego.
Potem w 1540 roku, po tybetańskim Nowym Roku, zazwyczaj odbywał się Menlam, Kadziu Menlam. Wówczas jakby w Tybecie było bardzo dużo takich władców, lokalnych króli. Tak? Jeden z nich jakby został mnichem, został uczniem Mikie Dorje jak został mnichem, to zmienił imię na Karma Dondam Yandakpak. On głównie studiował właśnie w Siedrze Karma Shuglong-Ling, a potem wrócił do swojego kraju, do swojego regionu i tam też założył kolejną siedrę, Kadziu, która się nazywała Topgyal Karma Vinaya Center, takie centrum, tak. I tam właśnie różni ci lokalni władcy również studiowali w tej siedrze, na przykład brat tego Karmy Dondama oraz inni. I ta siedra bardzo wspaniale jakby się rozwijała. Na przykład ten jeden władca, Topgyalwa, był jednym z bardziej takich wpływowych jakby lokalnych władców i on właśnie tam studiował i otrzymał pełne jakby taką i tam został również mnichem. Później taki pan wielmożny z Rimpung zaprosił Mikie Dorje do Tsangu i zaoferował, że będzie go sponsorował, o ile Mikie Dorje jakby będzie nauczał tam, zostanie w Tsangu przez 3 lata. Mikie Dorje zgodził się na to, ale niestety nie nauczał zbyt wiele, raczej trzymał się odosobnionych miejsc. Ale w tym samym czasie, mimo że ten wielki pan z Ripungu nie był jakby do końca zadowolony, to jednak Mikie Dorje jakby przekonał go, że warto wspierać właśnie studiowanie i kształcenie mnichów i innych. Wówczas ten pan jakby zaoferował mu wielu mnichów, to znaczy wiele dzieci po prostu jakby zebrał, tak jak się zbiera podatki, to zebrał dzieci, chłopców, którzy zostali ofiarowani jakby do tych siedr i oczywiście tylko kilku z nich było na tyle jakby uzdolnionych, utalentowanych, że zostało jakimiś uczonymi później i jakby skończyło całą tą siedrę. Później na przykład w 1540 roku Mikie Dorje przebywał razem z tym, całą zimę jakby spędził razem ze swoim obozem w Pelram w Nienmo i tam Mikie Dorje również nauczał w tej siedrze, nauczał Madhyamaki. Nauczał pierwszej sekcji, pierwszego rozdziału jednej intencji wspomnianego tekstu, jakby skomponował właśnie swoje komentarze do tego tekstu. I jakby wtedy wydał przekaz tych swoich wyjaśnień tego tekstu. Więc jakby to były takie nauki, tego rodzaju studia, które nie były praktykowane, nie były utrzymywane w innych siedrach, innych tradycji. To była nasza własna jakby inwencja, tradycja. Teraz
Przechodząc dalej, Te garele e, Slavina, w którymś momencie jakby Civilization nastała Dungi, potrzeba, aby już ta siedra nie przemieszczała się z tym obozem, tylko trwała jakby w jednym miejscu, do którego uczniowie mogą zjechać i przebywać. To było w 1543 roku. Mikadordży wówczas został zaproszony przez pana La Bukpachipa z Dromsaru do Lumpogang. To było takie miejsce, w którym wcześniej ten władca jakby posadził kilka drzew. To było takie dość takie płaskie miejsce, płaski kawałek ziemi. Tam posadził kilka drzew i zbudował taką świątynię, taki ołtarz nagów i kolumnę, na której wypisał, że to jest pałac Dharmy Gacal. I miał nadzieję, że w przyszłości Karmapa zawita do tego miejsca i zamieni je w takie jakieś centrum Dharmy. I tak się właśnie stało. To znaczy, w końcu wreszcie Mikadordży przybył do tego miejsca wraz ze swoimi lamami, konsekrowali to miejsce. Odbyły się te wszystkie odpowiednie ceremonie, pobłogosławienie ziemi, powstał fundament pod świątynię. I właśnie w ten sposób jakby powstał klasztor, do którego przeniesiono na stałe tę obozową siedrę Karma Shuklung-Ling. I od tamtego czasu ta siedra jakby mieściła się w tym Yarto, w tym miejscu. I wszyscy lokalni ludzie nazywali ją Gacal Dharma Ling. To jest jakby taka górna część Doliny Yarlu. Ponieważ ten pan jakby nazwał to miejsce pałacem Dharmy Gacal, więc wielu ludzi ogólnie nazywano tą siedrę w związku z tym Yarto, Gacal, Karma Shuklung-Ling, czyli to Yarto i Gacal od miejsca zostało jakby dodane do całej nazwy siedry. Więc ta jakby pierwsza nazwa nadana przez władcę i nazwa siedry jakby zostały połączone i tam jakby powstała taka właśnie takie stałe miejsce, to była taka stała rezydencja tej siedry. Teraz kolejnym miejscem, które możemy omówić, to był Langpo Gang, również w tej dolinie Yarty. Tam płynie rzeka, taka znana rzeka Lasiampo. I ta dolina się nazywa Doliną Yarlung. Którą podzielono na górną, środkową i dolną część. I tam było takie miejsce, które się nazywa Lumpogang. Pałac tego lokalnego władcy nazywany był Santrup Decence, bardzo często nazywany Samde, tak w takim skrócie nazywał się Samde. Mówi się, że ta nazwa La Pumpacien tego miejsca, czyli to La na początku, czyli oznaczające bóstwo,
jakby pochodzi stąd, że ta rodzina, ten klan jakby zszedł z nieba, z Ysu. Że ten róg tych królów jakby pochodzi z krainy bogów. Więc oczywiście tego ciężko powiedzieć, jak to naprawdę wyglądało, to trzeba może zbadać, ale taka legenda tam krąży, stąd ta nazwa. W tamtych czasach ci wszyscy władcy, czy jacyś ważni ludzie mieli takie ogrody. Bardzo często tam były jakieś takie ogrody z jakimś małym stawem po środku. Więc to było oczywiście bardzo przyjemne miejsce, miłe miejsce. Powiedzmy, że taki mały park w naszym rozumieniu. Więc tego rodzaju parki to były takie najfajniejsze, najprzyjemniejsze miejsca, tak? W całej okolicy, bo tam rosły drzewa i było trochę wody, tak? Jakaś woda płynęła. Takie miłe, atrakcyjne miejsce. I tam właśnie Karmapa zbudował tam właśnie ten Lambung Pacien, ten władca jakby ofiarował właśnie tego rodzaju miejsce Karmapie, żeby tam zbudował klasztor albo siedrę i tak kolejna siedra powstała. Więc tak jak mówiłem, te Karma Shuklung Ling, ta pierwsza siedra jakby na stałe jakby przeniosła się do Jartu i wtedy Mikke Dorje jakby napisał takie zasady funkcjonowania tej siedry. Taki jakby status. Na początku to był taki tymczasowy status dla tej siedry, na czas, kiedy była ona częścią tego przemieszczającego się obozowiska. Zaś później stała się, kiedy siedra osiadła w Kacel Ring, Mikke Dorje napisał taki bardziej szczegółowe jakby zasady działania siedry. W 1540 roku, w 10 miesiącu, Mikke Dorje znowu jakby ze swoim obozowiskiem przeniósł się do tego Jartu. Tam udzielił nauk całej sandze, tego Gatsal Karma Shuklung Ling. Udzielał nauk na temat tych największych tekstów filozoficznych i największych szkół filozoficznych. I pomiędzy uczniami był na przykład trzeci dzierżyciel linii Pamodrukpy. Tam jakby doszło również do różnych debat, omawiano różne najważniejsze punkty filozoficznych, tych traktatów filozoficznych. Były różne egzaminy dotyczące właśnie tych uczniów kończących tą siedrę i tak dalej. To było takie jedno z większych wydarzeń tej siedry, które opisywał później sam Karmapa. Teraz kolejną rzeczą jest to, że te siedry również wydawały, znaczy drukowały różne ważne teksty. Na przykład w 1553 roku
Karmapa poprosił Pałacu Glaktręgłę, aby przygotował takie bloki, drewniane bloki tekstu trzeciego Karmapy, jego autobiografii, jego autokomentarza do dogłębnego wewnętrznego znaczenia, czyli Karmapa napisał dogłębne wewnętrzne znaczenia, potem komentarz do niego i to był jeden z pierwszych tekstów, które wydrukowała ta siedra. Potem wydrukowano tekst siódmego Karmapy, Ocean literatury o logice. Potem wydrukowano tekst Mikio Dorje, napisany przez Mikio Dorje, który się nazywa jego komentarz do Prajna Paramity i wiele innych tekstów. Wielu z nich już nie istnieje. Jeden z tych, które przetrwały, to jest komentarz do Sudr Vinai. Później, gdy Mikio Dorje już zmarł, odszedł, jego regentem był Shabda Khenchok Khenlang, a jego zaś uczniem był Karmapa Cheying Dorje, 10. Ta siedra jakby bardzo za życia, jakby za czasów Szamarpów i później 9 Karmapy, ta siedra bardzo kwitła. Wydawano bardzo wiele publikacji, bardzo wiele ludzi, wielu uczniów studiowało w niej i tak dalej. Myślę, że nie musimy mówić, jak zniszczono tą siedrę. Za 10 Karmapy zniszczono tą siedrę. W 1642 roku, gdy 5. Dalaj Lama doszedł do władzy, że tak powiem, i wówczas wtedy powstała siedra Ganden. Więc ten Garden Tessom Ling to był jeden z większych jakby klasztorów, to był taki jeden z 15 wielkich klasztorów założonych przez 5. Dalaj Lamę i był jednym z wielkich klasztorów Gelugpy. I to jest jakby opisane w tekstach i również w autobiografii 5. Dalaj Lamy. I kiedy różni uczeni przybyli do tego wielkiego klasztoru Gelugpy w Cangu, wówczas zaczęli rozpytywać o ten klasztor i okazało się, że ten klasztor tak naprawdę został w XI wieku założony przez Dungkara Lobsanga Trinlepa. I wygląda na to, że wcześniej to był klasztor Kagyu. Jaki dowód jest na to? Otóż okazało się, że na drugim piętrze był ołtarz Mahakali. I w tym ołtarzu był tekst do ofiarowania Tormy 8 Karmapy, Madagma i różne inne teksty mistrzów Kagyu. Praktyka ofiarowania dla dakin.
Były również jakby nazwy wszystkich siedr, które wówczas istniały za czasów 8 Karmapy, więc jakby te wszystkie siedry, te wszystkie nazwy były tam jakby wyryte czy wypisane gdzieś w tej świątyni. Więc przed rewolucją kulturalną więc jakby wszyscy wiedzieli, lokalni wiedzieli, że wcześniej to był klasztor Kadziu, że wcześniej to była siedra Kadziu, że był tam posąg Vajradary, który został później zniszczony i tak dalej. Więc jaka jest tak naprawdę jakby powiązanie pomiędzy tą Ganden Tysą Ling i naszym klasztorem Kadziu? Jaki to ma związek? Więc wygląda na to, że piąty Dalai Lama, że sam napisał w jakimś tekście, czy w autobiografii, że tam jakby on sam jakby pisał, że tam były ruiny klasztoru Karmakamdzang, a potem w tym miejscu powstał właśnie ten Drepung Tysam Ling. I również Dalai Lama pisał, że tam nadal byli mnisi Karmakamdzak i że jakby doszło do pewnej takiej konwersji, do przejęcia klasztoru, tak? Który został przejęty i przekształcony w klasztor Golukpy. Więc mowa tam jest o tym, że z tych ruin klasztoru Karmakamdzang powstał ten Garden Tysam Ling. To było w 1651 roku. W tym czasie piąty Dalai Lama udał się do Yarlung i tam założył, jakby ustanowił ten klasztor. Takie jakby podobne jakby opisy tego zdarzenia jakby pojawiają się w innych tekstach również. I okazało się z różnych tekstów, wygląda na to, że to był właśnie Gatsal Shoglung Ling, czy to była ta pierwsza siedra 8 Karmapy, ta, która przeszła która z obozowiska Karmapów została przeniesiona na takie stałe miejsce i że to była właśnie ta siedra, którą zniszczono, a potem przekształcono w klasztor Gelugpy Ganden Tysam Dargye Ling. Więc dzięki temu jakby dokładnie wiemy, w którym to było miejscu, gdzie to się znajdowało.
I również wszystkie okoliczne jakby pola, jakby ci wszyscy ludzie, którzy wspierali ten klasztor mnichów w tej siedrze Kadziu, oni wszyscy zostali jakby przejęci przez ten klasztor Gelugby. 간디 퇴삼 가게 린사디 바로 까먹으면 유도지기 차답샤베기 아니 가사 Nie wiem dokładnie, jak to się stało, jak doszło do zniszczenia tej siedry. Nie mamy żadnych szczegółów. Być może, że dałoby się to jakoś dociec, zbadać, ale na razie nie mam jakby dalszych informacji na ten temat. Więc na tym kończymy dzisiaj. Podczas tej sesji chciałam opowiedzieć o tym, jak jakby rozwinąć ten temat, jak Karmapa Miccia Dorje założył wiele siedr i klasztorów. To tutaj podaliśmy tylko przykład kilku, czy tej głównej siedry. Natomiast było ich dużo więcej i żadna z nich nie przetrwała. Żaden z tych klasztorów i siedr nie przetrwał do dzisiaj. One były tak naprawdę, to był rzadki taki moment w historii, w którym powstawały tego rodzaju siedry. Bardzo ważny moment. Więc teraz w naszej tradycji Karma Kamdzak, kiedy tworzymy siedry, mamy ich kilka, ustudiujemy teksty, nasze teksty, których nie byliśmy w stanie studiować przez kilkaset lat. Teksty, które napisane przez pierwszych karmapów, przez Ciedraka Gyatso, przez Miccia Dorje, przez innych mistrzów Kadziu. W przeszłości tych tekstów praktycznie w ogóle nie było, bo zaginęły, bo były niszczone, bo nie było do nich dostępu. Więc teraz mamy taką wspaniałą okazję, żeby wrócić do tej tradycji, żeby wrócić do tej świetności tych siedr siódmego i ósmego karmapy, gdzie studiowano i sutry, i tantry, gdzie rozwijała się studia filozoficzne. Musimy utrzymywać tę tradycję, musimy utrzymywać jakby wykorzystać tą szansę, którą teraz mamy. Mamy miejsca do tego, mamy uczniów w tych siedrach. To jest bardzo, bardzo wspaniała wspaniała okoliczność i chciałbym, abyście wszyscy to dobrze przemyśleli, pamiętali o tym. Dobrze by było, gdybyśmy my o tych siedrach myśleli tak, jak myślał o nich Miccia Dorje. Oczywiście jesteśmy tradycją praktyki, ale nie tylko praktyki. Żeby dobrze praktykować, musimy mieć wiarę, pilność i pragnienie. Ta wiara bierze się z wiedzenia, z przekonania, z odpowiedniego poglądu. Aby go rozwinąć, musimy studiować. Potem dzięki pilności rozwiniemy mądrość. Ale najpierw musimy rozwinąć właściwy pogląd, musimy ten pogląd rozwinie w nas wiarę. Musimy studiować i praktykować tak jak poprzednio. Dodatkowo potrzebujemy oprócz praktyki musimy też słuchać i kontemplować i rozwijać nasz pogląd i pragnienie. Pragnienie wynikającą ze słuchania i kontemplacji. Potem możemy zacząć rozwijać dopiero pragnienie wypływającą z medytacji. Inaczej będziemy takimi idiotycznymi, głupimi joginami, jak inni nas kiedyś opisywali. Więc w tych siedrach musimy łączyć słuchanie, kontemplowanie i medytację. Te trzy muszą istnieć razem.
Musimy dobrze rozumieć pogląd, dobrze go określić, a potem musimy go jakby wprowadzić do naszego życia, osiągnąć pewne doświadczenie. Myślę, że bardzo ważne jest też, abyśmy znali, rozumieli teksty, które pochodzą z pradawnych czasów, które pochodzą od Buddy, od wielkich indyjskich mistrzów. Przecież nie może być tak, że mamy te wielkie komentarze, wielkie teksty, ale nikt ich nie zna, nikt ich nie rozumie, nikt ich nie czyta. Tak nie może przecież być. Ktoś musi je czytać, ktoś musi je studiować, ktoś musi ich nauczać rozumieć. Inaczej cała ta szkoła, cała ta tradycja będzie upadać. Musimy to dobrze rozumieć i jakby widzieć wartość tej szansy, jaka teraz przez nas stoi. A teraz będziemy recytować pochwały dla Tary. Najpierw dedykację i z tego, co zrozumiałam, potem Tara. To jest właśnie ten klasztor, który został, to zdjęcie, to zapomniałam jakby wcześniej pokazać, to było to zdjęcie tego klasztoru Gelugby, który kiedyś był tą siedrą i tak to on dzisiaj wygląda. Jutro mamy kolejną sesję nauk, tak jak wcześniej zaplanowaną, więc do zobaczenia jutro.